Salamo e se lau, o le apo inga ia vi ia le atua, o le salamo e vivi iai. Ia alalanga ia Yehova le lalolangi uma. Ia utou au natu ia Yehova ma le fia. O ma ia outou iona luma ma le alanga fia. Ia outou iloa o Yehova ia lava le atua. O ia na faia i tātou. Ua fai i tātou mona. O lona nuu i tātou. O le lafu mamoe ua ia whangaina. Ia outou ulu atu iona fai totoa ma le viinga. Maona lotoa ma le pese. Ia outou vivi atu i ante ia. Ia outou whaamanu atu i lona suafa. Awa e lelei Yehova. E whaavavau lava lona alofa. E o atu lava lona whaamaoni le atu pulanga ma le atu pulanga.